Yıl-yıldan iştirakçilerin sayısı çoqlaşa, buna pek sevinem. Bu yıl 106 iştirakçi qoşuldı bizge. Finalğa adet üzre 30 oca keçti. Yani bu sade yarış degil, o bir alışqan bir sıñırlardan tış oldı. Ve endi biz añlaymız ki, atta bugünden, bugün tedbirden de onı añladıq, bu adiy yarış degil de, o bir festival. Bizim maqsadımız aslı da Qırım ocalarını böyle birleştirip, bir-bir, olar bir-birlerine qol tutsınlar deyip, böyle bir maqsadımız bar. Bu yıl çoq şeerlerden, qasabalardan qoşuldılar. Qurman, İçki, Eski Qırım, Aluşta, Aqmescit, elbette. Elbette, men bugün mında bulunam ve pek begenem öyle yarışlar, meraqlı yarışlar, öyle oyun kibi episi keçe, amma temeli onı pek teren. Temel teşkilâtımız ve Aqay Club dostlarımızdan bu bu merasimge er sefer qol tutamız ve inşallah epsinge, epsi ve işçi adamlarğa, biznesmen adamlarğa, başqa teşkilâtlarğa da aytamız, kerek çoqça bilen merasimlerge qol tutmağa. Bu pek müim merasimler. Til meselesi halqımız içün müim mesele. Onıñ içün inşallah Teklif etemiz hepsiñiz qoluñıznı tutmağa. Biz yapmasaq, biri yapmaycaq. Olar endi bir-birinen arasında paylaştılar, metodikalarını, şeylerini paylaştılar. Endi yerlerine, çalışqan yerlerine qaytıp, balaçıqlarına bunı qullanıp ögretecekler. Ebet, balaban bir müim bir iş. Bu yıl ğaliplerni seçmek pek ağır oldı, çünki taqım pek küçlü edi, iştirakçiler pek küçlü, em tecribeli ocalar, elbette, pek küçlüler, em ocalıqqa ilk adımlarını atqan yaş ocalarımız da bayağı küçlüler ve fikirleri parlaq, faydalı, kreativ. Böyle bir qararğa keldik, ocalarnı ayrı, ocalarnıñ işine ayrı qısmet, qıymet kesmege, amma aynı zamanda taqımğa bölmekniñ maqsadı şunda ki, oca taqımda nasıl çalışa. Çünki bilemiz, ocanıñ işi bu individual iş degil, yani tek özü çalışmaq. Eñ azından talebe ve oca endi bir taqım. Yani ocalar taqımda nasıl çalışalar, fikirlerinen nasıl paylaşalar, Öz fikirini er vaqıt ögge sürip ya da zenaatdaşlarınıñ fikirlerini diñlep umumiy bir neticege keleler, umumiy bir fikir çıqaralar. Zenaatdaşlarınıñ fikirlerine qulaq asalarmı, diqqat ayıralarmı, oña da pek baqa edik. Ebet, men quvanam, ebet, men. Bar küçümnen, bilmeyim, nasıl deyim, minnetdarım teşkilâtçılarğa, teşebbüsçilerge, iştirakçilerge, çünki olar keyfini kün-künden kötergil, köterdiler, ebet, dost olğanlar atta. Ümüt etem, biz bundan soñ, bu künden soñ daa qonuşırmız, daa işlermiz. Bu soñu degil, bu tek başı, masalnıñ başı olsun, böyle acayip. Raz, dva, tri. Etrafımda o qadar küçlü ve istidatlı ocalar bar edi ki, men, doğrusını aytqanda, beklemedim bu ğalebeni. Elbette, eyecanlanam, quvanam, yüregimde bir ğurur duyğusı bar, amma men bellesem, başqa ocalar menden artta qalmadılar. Nasıl mümkün öyle yarış yaratmağa? Adam qazanğanına peşman ola, yani men kelecek yıl kele almaycaqmı endi? Öyle bir meraqlı, acayip. Faydalı malümatlar, pek meraqlı edi. Men ğalebe qazanacağımı böyle ellige elli, illa da bir içinden dua etesiñ, tüşünesiñ, soñuna doğru daa çoq eyecan olurmı, olmazmı. Amma iştirak kerçekten daa müim edi ğalebeden, çünki pek çoq faydalı şeyler ögrendik, eşittik. Daa faal olmaq kerek, daa çoq tırışmaq kerek. Yani bugün, bugün de bugün mında iştirak etken insanlar, er kes Mukâfatqa lâyıqlar aslında da, amma kene de, işte, beş parmaq ne qadar farqlı olsa da, o qadar da insanlar farqlı ola ve illâ ki, insanların arasında birincilikni, ekincilikni, üçüncilikni qazanğan insanlar ola. Ekspert olaraq şunı kördik ki, bizim ocalarımız zemaneviy usullarnı öz işinde aktiv şekilde qullana, yañılıqlarğa açıqlar, ana tilini meraqlı, eglenceli şekilde keçirmege areket eteler ve, elbette, böyle derslerden talebel de, oca da büyük keyf ala. Nege biz diqqat ayıramız ve celp etemiz? Elbette, bu ana tilinde laf etkenini, birinciden. Ekinciden, özüni balalarnıñ ögünde, adamlarnıñ ögünde, seyirciler ögünde tutmalı. Çünki biz oca olaraq bir artist olmaq kerekmiz, bizim de rollerimiz bar. Bu ekinci, kreativlik, kommunikativlik ve eñ esası vatanperverlik.